Ninka. Ahoj, Ninka. Ninka. Ninka je moja láska, chodívam s ňou. Áno, prosím. Ahoj, Ninka. Máš dnes čas? Mohol by som prísť? No, a koľkej? O koľkej? No povedz ty, kedy máš voľné, ja sa prispôsobím. Ja neviem, za 20 minút? Za 20 minút by to... Ty si Češka? Áno, ja som Češka. Tak to bude super s takouto bratkou Češkou. No dobre, tak to by som za 20 minút. A dalo by sa, že dáka špeciálna požiadavka, takéto niečo? No, čo potrebuješ? No Čo chceš? ja mám taký, že mňa veľmi vzrušujú, že nohy ženám. Není problém. Není problém. A ja mám takú špecialitu, že mohol by som ti, že oblízať nohy alebo také dačo? Ježiš, ja to milujem úplne. Miluješ to? A maličky hlavne, ja zbožňujem tak zahryznúť do nich. Ja to úplne, ak bereš kouři, tak ja to berú úplne, ja to žeru úplne. Toto žereš? No tak my sme spriaznené duše, my sme sa potom našli. No, bomba. No tak to som veľmi rád. Ale si musíš umyť nohy, nie že on je tam. Vieš ako? Však ja si je umýju, prosím ťa. Umie? Hej? No jasné. No dobre, tak sme sa našli, tak som rád. A prosím ťa, akú farbu máš, nech to, lebo kebyže sú biele... Kriklavé žlté, teď je leto, tak... Kriklavé žlté. Nevadí, nie sú biele, ale aj žlté, my sa prispôsobíme, to zase už nevadí. Ja to zvládnem aj so žltými. Nevadí. Dobre. Joj, tak vynikajúce, si ma potešila veľmi, že to miluješ. Dobre, tak a víš kam? No, neviem, ešte toto by som... Je to Slovenská 75, je to na restaurácii Klik-Klak, jestli ti to něco říká? Klik-Klak? Dám si to do navigačky. Ešte raz tá reštaurácia. Klik-Klak a je to jakoby, jak tam vlezeš, to je také z boku ulička, 75, Aha. Slovenská 75, a jak vlezeš do té boční uličky, tak to uvidíš přímo a tam jsou také mříže a do těch mříží až úplně nahoru do podkroví, hej? Dobre. A keby si umiem nohy, tak aj ty mne by si oblízala? Ne. Nie, ty také nerobíš. Ne, to musíš ty mě jenom, já jsem dominantní. To by si nespravila pre mňa. Aby som si aj nalakoval, kľudne na bielo. Ne, já jsem dominantní, to musíš ty mě. Jaj, no dobre, za 20 minútiek, 25 som tam. Dobre, tak teším sa na teba. Ahoj. Taky, papa. Papa. Let's go! Do boja!